morning. Bisan tayo pa po kayong nobena, kang Santa Monica, yung kaya katamang pamitipon. Kilaginingin pa ang puning anak ang puning banal Espiritu. Amen. Ginubos yan mawari puring labi ko. Banang ikas ning asbuko yung kapurian kaya ka. Mirapal na kapong sumawap ka ko, ginuko. Piraplan mo kaming saupan, Gino. Kapanisyan, itamongan po. Ginukong Heso Kristo, Diyos sampung taong tutu, ipangdinalang mga tinimbus kako. Uling kang Diyos ko, mabilog kong pusong malsin takeka, at ulining palsin tanda kang lakwas, king sablang nanong. Pagbitkilan kong masakit, ing pamikasala ko keka. O alanganggang kayapan, nino ang eme natiling mamuri keka, mga pepatula, king pamigagana ka, pamangamano, at pamanyapat. Ako po, Diyos ko, nung saupan mo ko, king malagrasya mo, tatanto kong matibe, king yana ako miyuman may kasala. Lain kong isakwil, ing sablang makayuli, king ganap akapiadyan, ing eganaganang sala ko. Manalig kong masakit, ginuko, king langgang pakalulo mo. King uli na mo naman, ning maulagan ng bunga, ning malapamay lasat, pangamate mo king krus. At ing puso kong magbitkil, pagkala mo pong ilugod ka ko, ing kapatawaran mo. Manggana itang grasyang ikabye ko, at pamanatili kong sumuyo keka, hanggang king oras ning kamatayan ko. Yanasa. Panalangin Aldoldo, kang Santa Monica. Itangan po, maligayang patulunan ding Hindu, Santa Monica ang asawa ng Patricio, at Hindu ning emunanong doktor, at ipaning Santa Iglesia, San Agustin, ining mayumuming pamagdebosyon, daraon mikeka, iting nobinaryo, urining pamaninasami, king masikan mong pamamilatan, harapaning ginutang Diyos, karing kalulong mabibingbing, ampong penganak, mga walaglit, urining kasalanan. Abinarang kalulungkot, ding pakakalulong indong masipit magnasa, king pangakabos ding anak da. Daptan mo sapo, king ela mawibili, king kaparangalan, akapad dang bina, ring kayanakan. Ding katubale, nunay miela sa, king ekalarong takot, king Diyos, apanibataning tunay kabyasnan. Banting upaya, king pangabiyeming mikakasundo, at misasandub keti. Apalaran ming miyabe-yabe mo naman kayan banwa. Antimoying pamiyabe bingini, ikaw ning asawa mo at anak. At kanita itangan, adalit tayong kapurian king Diyos, natang king alanganga. Yanasa. Ipami, tsuka banwa, misang banyilagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ng loob mo, kete sulip, antibanwa.
Ingka kanan mi kingaldo-kaldo, ibiya mo kaya kami kingaldo ngeni. Ampon ipatawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. E mo kaya pa'y Saul king tukso, nunay kapos mo kami king sablang marok. Bapo Maria, may muka king grasya ginang Diyos sa tsukeka. Nuhan kakarisablang babay, no niya pa naman ang bunga ng atyan mong Yesus. Santa Maria, Induing Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, nginit king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay king Ipa at king Anak at king Banal Espiritu. Antimoy sa jarang ligay, ba't king kamumulan, nginit kapilan man manggaman king alananga, yanasa. Ipamityo ka banwa, may sambanyilag mo. Datang kaya kaming kayarian mo, may paminto ng loob mo, ketisulip antibanwa. Ingka kanan mi kingaldo-aldo, ibiya mo kaya kami kingaldo ngeni. Ampon ipatawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. E mo kaya pa'y Saul king tukso, nunay kapos mo kami king sablang marok. Bapo Maria, may muka king grasya ginang Diyos sukeka. Nuhan kakarisablang babay, no niya pa naman ang bunga ng atyan mong Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay king Ipa at king Anak at king Banal Espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngenit kapilan man manggaman king alananga, yanasa. Ipamityo ka banwa, may sambanyilag mo. Datang kaya kaming kayarian mo, may paminto ng loob mo, ketisulip antibanwa. Ingka kanan mi, king aldo-aldo, ibiya mo kaya kami, king aldo ngeni. Ampon ipatawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. E mo kaya pa'y Saul king tukso, nunay kapos mo kami king sablang marok. Bapo Maria, may muka king grasya ginang Diyos sa tsukeka. Nuhan kakarisablang babay, no niya pa naman ang bunga ng atyan mong Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ipa at king Anak at king Banal Espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngenit kapilan man manggamang king alananga, yanasa. Pamupos sa panalangin. O mapamakalulong Diyos, tulad na ring malungkot at bering manalig keka. Ampat king pakalulo mo, lingusan mo, pakirandaman, ing dakalalwa ng Santa Monica, king pamibalik loob ng anak na Agustin. Pagkala mo sapo kaya kami, uli ning pamamilatanda ilang adwa, king tangisan mi naman sa ing king kasalanan, at apakirasa mi naman sa ing patawad, uli ning mal agrasya mo, uli ning ginuming Jesucristo ang anak mo, ampon ng Espiritu Santo, Yanasa. Kinagining Ipa, ampon ng anak, ampon ng Banal Espiritu. Amen. Amen. Magsadyata na po king kakatang banal na misa. Mayapat magrasya nga bak po kaya kayungan. Kaniti pong kikatang kapag masusyan, pagkiabetala ka rin kikatang panalangin, ding makatuking intensyones. Speedy recovery ng Solomon Marcelo, Alma Nogot, Angelo Bonus, Princess Joy Calma at Bel Trinidad. Special intention, Chilo and Winda Reyes. Ang timuring ding sablang kaladwa king purgatorio at ding kaladwada di Domingo Senior, Cecilia, Simeon, Jeronimo, Ariston, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Aime, Opelia, Wenceslao, Ann Valerie.
Magkiabitan po king dalita pamukulat. Kilagyan ng ipa po ng anak po ng Banal Espiritu, Amen. ang grasya ng ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyago ng Banal Espiritu, mantabay kay kaingan. At kekan timurin. May abak pasibay kay kaingan po. Good morning. Maya payabak po amo. At ini po yung Webes, yung Aldo ng Santa Monica, yung kakatang malugod na patulunan, pakamalan na patulunan, yung kakatang parokya. At batang abiyabing matampang ganap kaniting kapag masusyan, amin ang tala pamot pagsisyan, ding kasalanan tamo, at anyaran tapa mo ilunos na at kapatawaran ng Diyos. Ginoo, may tuburan ka, ban pakayapan ding sisisi. Ginoo, pangalulo. Ginoo pakalulo. Ginoo, dinatang ka, banausan ding palpikasala. Kristo, pakalulo. Kristo pakalulo. Ginoo, maniga po ka, alang-alang kaya kami. Dani nang wananing ipa, Ginoo, pakalulo. Ginoo pakalulo. Ang Diyos sa mayipayang tatu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad, daring kasalanan tamo. Idala na katangan sana, king biye, alangangga. Amen. Manalangin tamo. Oy, paming mayupaya, kaburian mo yung miyagom langan kaya ka, ringsab lang tao. Katman mula ding pusura, king apining kaya kang lugod. At king kapag nasana, aabitasara, ing usisya para karing sablarang kapatad. Kapamilatanin pamirake-rake mi, karing may pabage-bage. Ipagkalog mo kaya kami, ing happy humisana, ing usisya at pamipante-pante, para king balang makatawong lelangan. Ing kawakasan, ing sablang pamisagsagan, at ing metong alipunan na makayubog, king lugod at kapayapan. Itihadon mi, king kapamilatan ng ginuming Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibi at magari kambe mo, at ing Banal Espiritu. Metong mo, king panga Diyos, manggaman, king alangangga. Amen. Magiramdam tamo po king amano ning Ginoo. Pamamasang iba't king lubruning propeta Eremias. Sinabi na kanako ning Ginoo, ing ipasyag ko ing mensahe na king balang memalena ning Jerusalem. Aga nakako ing kekang katapatan, inyang kayanakan ka. Nung nuanti ing lugod mo kanako, inyang pekasalanda ka. Tikyan mo ko king libutad na ning disyerto, karing lugal ay ebitasang mitamnan. Israel, kanako ka, ika ing banal kong pibandyan. Pebabal ko, pagsalbat at kasakitan king nino mang manyintang keka. Ako ing Ginoo, ing magsalita. Dela ko la king matabang bansa, bang nabang nanda ing pupul at miyayaliwang bage mayap. Makanyan man, karasda ka rin sinantangde ing kakong bansa. Selaw lare ing bansang binyeku karela. Era man kitang ding pari. Nuya ka rin ing Ginoo. Ding mismong kanakong pari,
era ko balo. Migrebeldi la kakuring pamuntok. Migsalita la ring propeta, king legyo ng bal, at sinambala ka ring idolong alang kwenta. Uli na niti, utusan ke ing biga akasog, kambening bagay makatakot, balang mga linggiman at mga sdan, uling ding taong pinili ko, di napatlang adwang pamikasala, ginulot la kanako. Ing sibol ning dalise danum, at kinulkul lang talaga, talaga sisibol danum. Amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ika ing pagmulan ning biye, o Ginoo. Ika ing pagmulaning bihe, O Ginoo. Ing lugod mo, o Ginoo, alang kapara. Ing kekang katapatan, lalagpas banwa. Ing hustisya mo, kaluparing bundok ning Diyos. Ing kayatulan mo, malalam anting dayat malat. Ika ing pagmulaning bihe, O Ginoo. O Diyos, tutungmal ing lugod mo, lalam ning pakpak mo, magsantong laring tao. Kakabsila king kabiyayan ning bale mo, miminumla king batis ning lub mong mayubo. Ika ing pagmulaning bihe, O Ginoo. At ka ing sibol ning biye, ingaslag mong tagle, yang keke man nube. Isundo mo ing lugod mo, karetang keka kikilala, at panuanan detang makimalinis abiye. Ika ing pagmulaning bihe, O Ginoo. Parangalantaya po ing maya pabalita. Nuan ka o ikpa, ginuning banwat yato, pepakilala mo karing taong musmus, ding misteryo ning kayarian. Ing Ginoo mantabi ake kayo, At keka timurin. pamamasa king maya pabalita, agpangkang San Mateo. Ligaya keka, O Ginoo. King panahon na ito, dinapit da kang Yesus, di ngalagad at kitang da. Bakit gagamit kang talimhaga, nang magsalita ka karela? Nga nang may kibad, kaya kayo may pagkalub ing makabalo karing lihim, tungkol king kayarianan ng Diyos. Dapat karela ay may pagkalub yan. Huling itang atin na, mirinan niya pa, ban maging labis-labis itang atso kaya. Dapat itang ala, pati na itang dita katso kaya, milako pa. Magsalita ko karela king kapamilatan, daring talimhaga. Huling makalawi laman, dapat ela manakit. At makirandam la, dapat ela makarandam. Ni ela makaintindi. Matutupad pin karela, ingulaning propeta Isayas, as sinabi, agyan nanan yung makirandam, kay makaintindi. Agyan nanan yung lumawi, kay manakit, uling mapurla isip ding taong deti. Sasarada la ring karelang balugbog, at pipyak dala ring karelang mata. Huling erala buring manakit ding karelang mata. Ing makarandam la ring karelang balugbog. Ing makaintindi la ring karelang kaisipan. At ing magbalik lalub kanako. Pota ako pakayapan kula nga na ning Ginoo. Dapat kapala Diyo, ding matayo manakit la. At ding balugbog yu makarandam la. Sasabihin ko, kaya kayo, dakala ring propeta, ading mayap atawong mignasang manakit king akakit yu.
Dapat erayikit at dandamaning darandaman nyo, dapat era dindam. Ing mayap ng balita, ning kakatamong kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo, makiramdam tampo king umili. Morning po ulit sa lahat. Morning po amo. Kahit po nasa pandemya tayo, mapalad pa rin tayo, no? Tayong mga nasa modernong at contemporary times. Kasi mayroon tayong ngayong narinig na hindi naman narinig mga naunang nabuhay sa atin. At mayroon tayong nakikita na siguro pinangarap o isang panaginip lang sa mga nauna sa atin. Pero tayo ngayon ay nakikita. Halimbawa, cellphone, di ba? Ng mga 1800s, sinong mag-aakalang makakausap mo through cellphone. Hawak-hawak mo yung cellphone at maririnig mo yung boses ng mahal mo sa buhay na nanggagaling sa malayong lugar. Bagat noon po, na-invento na yung telepono, pero iba yung cellphone. Kahit saan ka magpunta, pwede mong makausap ang mahal sa buhay. At hindi lang yan. Biro mo, hindi mo lang marinig ang boses, nakikita mo pa. Noong mga 1990s, wala pa po yan. Mga two-way radio kami noong panahon ng pinatubo. Tapos lumabas yung mga cellphone na parang, balampot, kuran lang yelo. Tapos yan, nag-develop na, mabilis. In 2000, normal na yung mismong nakikita mo na yung nakakausap mo. Hanggang ngayon, mas enhanced pa. Kaya nakakapalad natin na yung ibang nangarap sa mga pwede nating marinig. Sila hindi, tayo narinig na. Pati po yung sound, mga plaka lang, di ba? Ngayon, yung mga digital sound, parang live concert pag makikinig ka sa mga speakers. So anyway po, yan ang natin, nakapakapalad natin. At dito po, yan ang ginamit na pananalita ng Panginoon sa mga lagad niya. Napakapalad nyo, sabi niya. Kasi ang daming nangarap na naginip na makarinig nyo ang narinig nyo ngayon at makitang nakikita nyo ngayon. Pero hindi nila narinig, hindi nila nakita. At siyempre po, ito mismo ang salita ng Diyos na nagkatawang tao. Ito, right there before them, narinig nila nang gagaling ang salita ng Diyos sa kanyang bibig. Itong mga 12, at kung di pa naman sila mas mapalad, meron silang special consideration, special treatment. Kasi, totoo na nagtuturo ang Panginoon sa marami mga tao, pero pag sila lang, meron silang additional explanations, additional illustrations. Meron siyang ibang oras para lalong ipaliwanag, linawin sa mga lagad niya ang mga tinuro niya. Lalo yung mga talimhaga, mga parabola. At ito nga po ito. Kaya yan ang tinanong ng mga lagad. Bakit sa kanila nagsasalita ka sa talimhaga? Kasi pagdating sa kanila, yung talimhaga, hindi lang talimhaga, illustrated na. Mayroon ng kahulugan. Hindi lang istorya, kundi may meaning na. Kaya special itong mga alagad. At kinote ng Panginoon ang propeta Isaiah, sabi niya, agyang nanandang makirandam, ela makaintindi, agyang nanandang lumawi, ela manakit, uling mapudla isip. Sinasadya kaya ng Panginoon na sa kanyang mga ginagawa, sa kanyang sinasabi, ilan lang ang gusto niyang makaunawa. Yung iba, ayaw niyang makaunawa, ayaw niyang makita. At alam niyo po, ito'y ibig sabihin, God is in control. Ibig sabihin, ang Diyos pa rin ang may kapangyarihan kung sino gusto niyang makaunawa sa kanyang gustong ipaabot.
Kaya hindi natin may pagyayabang marunong tayo, mautak tayo, doktorado tayo, dalubhasa tayo sa isang larangan. Kasi baka maraming alam, pero hindi alam ang salita ng Diyos. Maraming alam dito sa mundo, pero hindi maunawaan ang gustong ipaabot ng Diyos. Ibig sabihin, God is in control. At alam niyo po sa panahong ito, kasi nagpalabas ng pastoral letter ang CBCP. Pag kanya nagpapalabas ng pastoral letter ang CBCP, laging iniimbok ng mga sa pamahalaan yung separation of church and state. Lagi yan. No? Pag mayroong puna ang simbahan, separation of church and state. Yan lagi. Ibig sabihin, di nila nakikita na ito'y papel ng simbahan. Ibig sabihin, di nila nakikita, papel ng simbahan ang pumuna. At sabihin ng hayagan, ang nakikitang baluktot, ang nakikitang mali sa lipunan. Sa bagay, pwede rin naman pong magbulag-bulagan lang, o pwede naman gusto nilang marinig, ang gusto nilang pakinggan, at sinasarado ang mga mata sa ayaw makita at mga tenga sa ayaw nilang marinig. Or pwede talaga sigurong hindi nila maunawaan. Ibig sabihin, wala silang may pagyayabang kasi sinarado ng Diyos ang kanilang mata, ang kanilang tenga. Ika nga, sa mga matataas ang pride, sa mga mayabang, hindi ito ipinapahayag ng Diyos. Di ba? Minsan sabi ng Panginoon, thank you, Father, for revealing these things to the childlike, but not to the wise and the learned. Kaya Diyos pa rin. No? Kaya kung nangyayari po yan, at yung mga nasa pamalaan ay hindi magets ang simbahan. Kasi maliwanag dyan, hawak ng Diyos ang lahat. Pero papel ng simbahan, ang narinig niya mula sa Diyos, sabi niya, ang narinig niyo sa madilim, ipahayag niyo sa liwanag. Papel pa rin natin kung anong narinig natin sa Diyos, ipahayag natin ng lantaran. Kasi kung titignan niyo po, alam niyo, kung titignan niyo yung history ng Israel, nasabi ko na minsan sa inyo to, sa mga kaharian nila, di nila tinatanggal ang mga propeta. Ang mga propeta para sa atin, sila ang mga dila, bibig ng Diyos. Ang mga hari, kumukuha sila ng instructions or advice from the prophets. Yung mga totoong hari, hindi sila natatakot na marinig ang masakit mula sa propeta, tulad ni Haring David. Pero yung ibang, yung mga abusadong mga hari, itataboy nila yung mga propetang pumupuna sa kanila. Pero napakahalaga po niyan, na sa bawat kaharian, mayroon magsasalita ukol sa Diyos. Ang tinig ng Diyos. Kung hindi yung kahari na yon, darating ang araw, magigiba, babagsak. Kasi hindi sila nakinig sa payo at salita ng Diyos. Kahit po nung mga medieval age, signan niya po, yung mayroon ng mga hari, reyna, mga prinsipe, hindi nawawala yung obispo. Yung mga guide yan sa kaharian. Kasi even these kings and princes, gusto nilang sila'y maakay sa tamang landas. Tingnan niyo po yung chess. Ang chess ay hango sa isang kaharian. Naglalaro pa ba kayo ng chess? Nakita niyo na ba yung chess?
Hello? Ako po'y nag-chess eh. Tignan niyo po sa chess, no? Yan eh parang labanan ng dalawang kaharian. Pero sa bawat kaharian, yung black pieces or white pieces, nandyan ang hari, nandyan ang reyna, pero nandyan ang bishop. Actually, dalawa pa yung bishops. Pero dun sa mga knights with shining armor, yung dalawang kabayo na panggera at tore, para siyempre tignan kung may dumarating na kalaban. Yung mga sundalo, yung mga pawns. Pero andyan yung bishop, hindi lang isa, dalawa pa. Napakaganda pong image. At dito po sa ating pamalaan, tinataboy ang simbahan, tinataboy ang Diyos. Parang gusto sila na ang maging Diyos. Sila na ang maging hari. Kung anong nasa nila gusto, yan na lang. Kakatakot pag ganyan. We don't like a godless government. And we don't like a godless country. Mas panatag, payapa ang isang bansa na ang Diyos ang kanilang pinuno na nagpapasailalim sa kapangyarihan ng Diyos. Kaya ito po, patuloy natin pagnilayan yan. Whether intentional ba? Sinasarado ng Diyos ang mga mata nito mga tao para hindi makita ang punto, hindi marinig, hindi maunawaan. At siguro, ang simbahan ang may papel para siyang magpahayag sa gustong ipaabot ng Diyos sa bayan at sa pamahalaan. Kaya, silence for the church is never an option. Amen. Atin po ngayon dulog sa Panginoon nating mga kahilingan, tayong lahat na inatasan at binilang ng Diyos sa kanyang banal na pamilya para tayong magatid ng kanyang banal na salita at kalooban sa lahat. Sabihin natin, Ari ng ligaya at alastas misana ing amano mo. Ari ning ligaya at alastas misana ing amano mo. Para king Santa Iglesia Katolika, apapamalena ni sanay Kristo karing sablang tao, kapamilatan daring dapat alugod, manalangin taking Ginoo. Ari ning ligaya at alastas misana ing amano mo. Para king kaya katang gobyerno, ring gagawa ng batas, maging mabiela sanang pamipasyag king lugod ng Kristo, king balang tao, manalangin taking Ginoo. Ari ning ligaya at alastas misana ing amano mo. Para ka ring daralan kasakitan, makatab mula sanang metong nga Mother Teresa, ami pakit karela king ikristo, at inyang malasakit karela, at magkasakit yan naman, kapamilatanda, manalangin taking Ginoo. Ari ning ligaya at alastas misana ing amano mo. Para kaya katangan, kapilan man sana, tagugulutan ing pamanyaup karing aliwa, king lagyo ng Kristo, agyamang iti mga baldugan malingas-ngas tamo, anting tao, manalangin taking Ginoo. Ari ning ligaya at alastas misana ing amano mo. Ngeni po aduan taming sarili tang kapagnasan. Ginoong Yesus, sa upan mo ring sablang uring tao, ipagkalob mo, ingagampanan milaring mapamakalulong dapat agyawa mo, kabang mabibiye ka busal ding tao. Ikang mabibi at magari, manggaman king alanganga. Amen. Ikanta tayo pagdalit para king pamagsadya ka rin ngayon.
Pagpakamalang kapatid, banitin kay katamang dahon, matanggap yara paning Diyos, ipang lubos mayupaya. Tanggapan na saning Ginoy tingdawon karing gamat mo. King kapuri at ikaligaya ning kayang lagyo. King kaya katami ka sa plala at king mabilog ng Santa Iglesia. Oy pamimiglalang kapamilataning sakripisyo ng Kristo, kinabos ming kay kang iglesia, king pamikasala at pepabanalan me. Ikesanang kasanmetong ng Kristo, in pamuntok ng Santa Iglesia, akasanmetong na kami king kayang pamagdahon. Misan metong kesana king pamagsilbi keka, king mabilog ming puso. Tihadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman tabi kay kayo, At kay kan timurin. yat nayo ren puso yo. Makayat na no, King Gino. Pasalamatan tayong Ginoo a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matuli. Tunay pin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang paratit numang karinoy pa, Diyos king alanganga lubos mayipaya. King lugod kay kayang lelangan ng tao, at inyang mga intulid yang miparusan, king kaya kang pakalulo kay kayang kinabos, kapamilatan ng Kristong ginumi. Kapamilatan na ring anghel at ing sablang koro ning banwa, mit mong kapag mula ng sasambarapan mo, ing siwa namin makisan metong sana king karela, kabang kakantareng mit mong tula, ing dalit ning kekang ligaya, at ngaming sasabi, Banal, banal, banaling Gino, Diyos sa mayupaya. Mitmuing banwa ating yato, king kekang ligaya. O sana king kakatas-katasan, mapalad siyang daratang king lagyuning Gino, o sana king kakatas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, ikaying panibataning sablang kabanalan. Ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king espiritu mo, ban para kaya kami manyari lang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Bayami daong kusang loob, king pamaylasad kamatayan, kinwaning tinapit, kaya pasalamat siya kaya ka. Pira sunet binyene karing kayang disipulo nga na, kuwanan niya iti kongan at kananye, itiing ka na akong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuha na yung kalis, pasibayang pepa salamat kaya ka. At binyayin yung kalis, karing kayang disipulo nga na, kuha na niya iti kongan, minum ko kaniti. Iti yung kalis yung kanakong daya. Ing daya ning bay talang hanggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para karing sablang tao, banketa mi patawaran laring kasalanan. Dapta niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Inyang gaganakan niyo'y pa, ing kamatayan at pamanyobli na may biyaning anak mo. Daramya kaya kaiting tinapi ning biyating kalis ing kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapapumbabaming pagamwa mo, king kaming hansanang misulusulu, king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metong ning banal espiritu. Ganakan me, oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kay meto yato, ban may ganap yung ilugod, kambi ng Francisco a kay kaming Papa, at Florentino kay kaming Obispo, ating sablang pare. Gana ka mula naman, di kapatid ming pepay nawal at maninayang subling miye, ating sablang may yango na biye. Tanggapan mo sana, king maligaya mong harapan, pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bilang hangga. Ban kaya ng Maria, imbirendo ng Diyos, kambi ng San Jose king esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at tinupad kay malmong kaburian, king kaya kabaning panahon, purienda kat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kayo, ipang mayupayang tatu,
kagumning banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alangangga. Mapamintuking amano yung tarapangabos at niyubog kibalang taro nga tamang yaning mangangas manalangin. Igpami at tsuka banwa, misamban niya yung lagyo mo, datang kay kaming kayarian mo, mi pamintuan ng lub mo, kaya tisulip ante banwa. Ing kakanan mi kingaldo-aldo, ibiya mo kay kami kingaldo ngeni, ampon ipatawad mo kay kami ring salami kay ka, anting pamamatawad mi karing mi kasala kay kami, emo kay paisaul kintukso, nunay kapos mo kami king sablang marok. Ikabos mo kami o ginugi sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawin mi, bangking kasawpanin kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan, at biligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, kimpanyatang ng Heso Kristong kaya kaming talapangabos. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alanangga. O ginaming Heso Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan alakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Mo sana babalikdan, din kaya kaming kasalanan. Nanang laban mo yung kasalpantianan ng kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan at pangking kaburian mo. Ikang mabibi at magari manggaman king alangangga. Amen. Ing kapayapan ng ginuman tabi sana kapilan man kaya kayo. At kekan timurin. Yan pang tayo ngayon waganing kapayapan king metong at metong. Kapayapan kaya kayo nga po. Kordero ng Diyos, sa malalakoking kasalanan ng yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ng Diyos, ang malalakoking kasalanan ng yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ng Diyos, ang malalakoking kasalanan ng yato, ibiyam kay kaming kapayapan. Yung kordero ng Diyos, yung milalakoking kasalanan ng yato, ng tamang mayawis king apunan ng kordero. Ginoo, matampang tanggap kaya ka, dapat ikas miyay nga mano mo, kumayap na ako. Salamat king lubot mo at ligaw.
Karen pong kaya bibing sisimba king live streaming. Siklaw tamo po ban pangadyaning dapat ay espiritual ning pamakinabang. Itamongan po, O Yesus ko, sa salpantayanan ko, king atsuka, king kabanal-banalan, a sakramento. Kaluguran da ka, maygit king sablang bage. At pag nasan ko, ing tanggapan da ka. Dapot pauli ng yening pinandit, era kaya tanggap king sakramento. Umeka mo man espiritual, kening puso ko. Kakaulan da ka, bala mo mo wari, at tsuka ka rin. At pakisan metong keng lubusan, ing sarili ko, keka. Emo sana'y paintulot kapilan man, ing mikawani ko keka. Amen. Orasyo Emperata, itamongan po. O Diyos ay igpami, lalapit kami keka, kaniting masipit apamangailangan mi. Adwan mi keka, ing kambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Ape pasakit na at may kamate na karing dakal at tao. Ipanalangin mi, ingan tabayanan mula, ring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mula ring doktor, narsis at ding sablang lilingap, karing misalunan. Ban makasuyo karing masakit, kambening belwan at masabal. Ipanalangin mila retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mula, retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang may ngayawan na biye. Pagkalam mo kaya kami, ingrasya mo kaniting masakit a panahon. Ban magobra kami, para king kakayap ding sabla, at ban makasaop kami, karetang atsu, king pamangailangan. Ipaniga po mi keka, ing patuknangan mo na ing pangakalat, niting virus, at ing pangakabos mi, karing takot mi. Pagkalam mo iti, king kapamilataning ginuming Jesucristo ng anak mo, ang mabibiyem pon magari kayabe mo, king kametunganing banal na Espiritu, Diyos, manggaman king alanangga. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay induning Diyos. Emo sana pisawili nga kalismikeka, king kakulangan mi. Nune, bagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kanunuanan na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Sebastian at San Roque, Ipanalangin niyo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita de Casia, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mo kami. Manalangin tamo. Oy, paming malugod, sumulong sa ingke kaming kalayan, lalam ning patnube mo, at lugod. Makapanatili kay sana king tapat, akasiwan king Santa Iglesyang pasignangan mo kaniting altar. Itihadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang ginuman tabi kay kayo, At kaya kan timurin, bendisyonan ako nga ng Diyos sa mayupayang tuto. Ingin pa, amponing anak, amponing banal Espiritu, Amen. may harinig kaya katang kapag masusyan, niya umeta ng ini, luguran tayong Diyos,
ating kaparatamong tao. Salamat, King Diyos. Diyos. Iyas na bininyagan, impami kawanitangan, bendisyon, gustawin buwan, kekatayan, mabakalan, amanu ang pagkamalan, amanu pagkikasalan, usaling karalungguan, yaing ka maniwala. Dakan pong salamat, maya po oras kay kaingan, magandang araw, marami pong salamat. Ano pong mag-birthday, pwede talang bibindisyon po pa si Bayra mag-birthday na yun ng atin. Okay. Sige po, miming at kaingan.